sobotę 4 marca w hotelu Hilton Downtown Chicago po raz 83 odbył się White and Red Ball zorganizowany przez Legion Młodych Polek. Zobaczmy relację z tego wydarzenia. W tym roku na balu amarantowym zaprezentowało się 11 debiutantek. Królową balu została Kamila Wojdyła, tytuły dam dworu zdobyły Eliza Inklidon i Kati Bożek. O zwycięstwie zdecydowała ilość funduszy zebranych przez debiutantki na rzecz Legionu Młodych Polek. Cały dochód z balu przeznaczony zostanie na działalność charytatywną. Organizacja od lat wspiera polskie instytucje, m.in. Muzeum Polski w Ameryce czy Polskie Studia na Uniwersytecie Loyola.